Da, 아주 다들 잘람토니 세신베게 아주 음, 에 캠보게웨시니나 바레 다나시 미세도 어 중근하게 초모 주문 남바초레 다나 신게 아는 아주 에 권대카게 긴준바당 미세도 시에다바 남바초레 안데 신도다 지 잘람 유니스겐게 Więc najpierw chciałbym przekazać wszystkim Kempo i nauczycielom, wszystkim, którzy słuchają przez internet, szczególnie wszystkim mniszkom we wszystkich klasztorach żeńskich, jak i mnichom z różnych siedr i różnym uczniom i wszystkim, którzy słuchają tego broadcastu. Chciałbym przekazać też idelek. 다 대양 Więc dzisiaj więc doszliśmy do tego punktu nauk, do drugiej części, trzech głównych części tekstu Dobre czyny, czyli do tej właściwej autobiografii. Ta autobiografia podzielona jest na dwie części. Więc wczoraj opowiadałam o tych pierwszych dwóch głównych częściach, tak? O wprowadzeniu i o właściwej autobiografii. Dzisiaj przejdziemy do właściwej autobiografii. Ta właściwa autobiografia podzielona jest również na dwie główne części. Pierwsza z nich to jest opowieść o tym, jak on wszedł na ścieżkę dharmy, a druga część opowiada o tym, jak praktykował dharmę z perspektywy trzech rodzajów osób. Więc pierwszy punkt w tej pierwszej części dotyczy ona ma jakby 6 jakby podczęści jeszcze. Więc pierwszym punktem jest pełne znaczenia działanie największej Nirmanakai, drugie jest porzucanie złych przyjaciół, trzecich jest podążanie za duchowym przyjacielem, czwartym jest porzucanie rozproszenia, piątym jest rozważanie nad nietrwałością, szóstym jest udawanie się po schronienie. Więc pierwszym z nich jest pełne znaczenia czyn najwyższej Nirmanakai. I to dotyczy pierwszej strofy tego tekstu, która brzmi tak. Zdobywszy ludzkie życie z jego potencjałem i możliwościami, nie śmiałem go zmarnować. Skupiony bez reszty robiłem, co mogłem, by praktykować dharmę, tak jak chciał Buddha. Tłumiłem w zarodku każdą złą myśl. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc ta strofa opowiada o tym, jak Mikotocze odrodził się w ludzkim ciele. I jak jak wkroczył na ścieżkę dharmy, nauk Buddy, jak przyjął 3 rodzaje ślubowań, pratimokszy, mnisiej i tantryczny, jak całe swoje ciało, mowę i zaangażował w praktykowanie, w gromadzenie zasługi i porzucanie tego wszystkiego, co jest złe.
Więc jest to pierwszy dobry czyn z wszystkich 33 dobrych czynów, które wylicza w tym tekście Michiodorje. Więc aby opowiedzieć o tym, jak Michiodorje przyjął to ludzkie odrodzenie, musimy zrozumieć, Chciałbym zacząć od przepowiedni, którą przekazał siódmy Karmapa, Chödrön Gyatso. Więc siódmy Karmapa miał czystą wizję wszystkich guru i damów dakiń, a w szczególności Ogiena Padmasambhawy, którzy przepowiedzieli mu, że jeżeli spędzi 3 lata na odosobnieniu i będzie praktykował odpowiednio, to będzie mógł żyć do wieku 88 lat. Więc dlatego siódmy Karmapa udał się do Kongpo w roku Szczura w 1505 i spędził kilka miesięcy w odosobnieniu i oczywiście miał plan, aby zostać tam dłużej. Ale mieszkańcy Kongpo mieli bardzo duże pragnienie, żeby go zobaczyć i wszyscy mnisi w wielkim obozie zaczęło im brakować jedzenia, więc bardzo nalegali, aby Karmapa wrócił i udzielał audiencji. Szczególnie, żeby przyszedł na Losar w 1500 roku Tygrysa 1506 roku. W tym czasie Chödrön Gyatso odpowiedział: chcecie jeść mięso czy mleko od krowy? Czyli chcecie zabić krowę dla mięsa, czy też brać od niej mleko powoli? Czyli jakby Karmapa powiedział, czyli wolicie zabić krowę i żeby zjeść jej mięso, tak? Więc tak czy inaczej, 7 dnia tego miesiąca, pierwszego miesiąca roku Tygrysa, opuścił odosobnienie i 14 dnia udzielił audiencji 100 000 ludzi, mówiąc: teraz moja Nirmanakaya się rozpuszcza. To, co widzicie, jest już moją Sambhogakają. I włożył na siebie tą taką koronę Sambhogakai ozdobioną perłami i różne ozdoby z pereł i udzielił tej audiencji. Następnego ranka, kiedy tuż przed wschodem słońca zmarł, odszedł bez jakiegokolwiek oznaku jakiejkolwiek choroby. Zanim jednak odszedł, zostawił po sobie testament, zostawił przepowiednię, która była długa na kilka strof. Nie będę jej teraz tutaj przytaczał. Ona się zaczynała tak: jestem poza narodzinami, ale przejawię, ukażę narodziny i tak dalej. I zostawił tą przepowiednię na kilku kawałkach papieru i poprosił, aby i tam opisał miejsce, w którym się odrodzi, imiona swoich rodziców i tak dalej. I było tam napisane: przekażcie to Gyaltsabowi Tulku i przekażcie to Situ. I zostawił to w kopertach na stole. Więc tak to wyglądało. Więc teraz 8 Karmapa Michiodorje, jego miejsce narodzin to był Dokam. 경험이 유도지디 딱 구충배기 유 따지단기 까마바 군지 개바 연수기 에너지 구충배기 유다 야보다 용기 생각서봐
대수지 어제로 쇼삼 전송된 다다 디마 가쇼에 저지로 야버지 슈토마송 To był w zasadzie ten sam region, w którym urodził się szósty Karmapa Tongwa Donden, w pobliżu klasztoru Karma. Myślałem nad tym, że może powinienem pokazać wszystkie daty narodzin wszystkich karmapów od 1 do 8, ale teraz się tego nie uda zrobić, więc spróbuję to przygotować jutro, bo jutro mamy wolny dzień i pokazać wam później. Wracając do miejsca narodzin 8 Karmapa Minkyo Dorje, to była taka dolina nazywana Kartipuk, a wioska nazywała się Satam. Więc jakby ten region był taki sam jak ten sam co miejsce narodzin Karmapy Tongwa Dondena, ale to była inna dolina po prostu. Więc jego ojciec miał na imię Jampa, ale często był nazywany Dali. Jego matka była zaś wnuczką bezpośredniego ucznia Karmapy Deshin Shekpy, nazywanego Kacinem Kagyaltsen. Jej imię brzmiało Dongsa Lamodryn. Istnieje pewna rozbieżność co do tego, kim był ojciec Karmapy Minkyo Dorje. Niektórzy mówią, że to był Serdziar Jampa, ale w autobiografii Minkyo Dorje mówi Adziam. W jednej ze swoich autobiografii, która się zatytułowanej Przeszłe działania Minkyo Dorje, wygląda na to, więc w tych zapiskach wygląda na to, że Jampa był jego biologicznym ojcem, natomiast ojcem, który go wychował, był Adziam. Być może tak to wygląda. Jest pewna rozbieżność tutaj w różnych zapiskach, kto był jego ojcem dokładnie. Więc tak czy inaczej, 10 dnia 12 miesiąca księżycowego w roku ognistego zająca narodził się Minkyo Dorje. Wówczas wokół tego miejsca pojawiło się wiele z takich kul światła, które jakby zatrzymały się nad dachem tego domu. Rozbrzmiał dźwięk konchy. Tak relacjonowali to jego rodzice. Ale teraz to trudno powiedzieć, czy to było wtedy, kiedy on się narodził, czy wtedy, kiedy się począł. Tak czy inaczej, jego matka opowiadała o bardzo wielu wspaniałych znakach i różnych znakach, które towarzyszyły jego narodzeniu i w ogóle poczęciu i całej ciąży. Kiedy Karmapa się począł, jego matka nie jesteśmy w stanie jakby wszystkich ich tutaj przytoczyć, ale opowiem o jednej. Jego matka, kiedy Karmapa się począł, miała taki wspaniały sen. Śniło jej się, że przed ich domem, pomiędzy jej domem a górą, która mieści się przed domem, zakwitły kwiaty i pojawił się piękny namiot,
Był bardzo duży i taki, w środku tego namiotu było pełno różnych statuetek, Buddów, bodhisattvów, pewnych różnych świętych tekstów i tak dalej. I to był jakby wokół całego tego namiotu były tęcze i takie turkusowe światło się unosiło. Wiele stóp pojawiało się, jakby spadało z nieba, białych jak deszcz. I dodatkowo cały tłum jakby młodych dziewcząt i chłopców, którzy nosili różne parasole, ozdoby i tak dalej, okrążało ten namiot. I pomiędzy nimi była właśnie ona, matka Karmapy, która również ubrana w takie ozdoby z kości, również tańczyła i śpiewała. Zobaczyła wtedy kobietę, która niosła konchę, białą konchę i grała na tej kontrze. Matka Karmapy wzięła od niej tę konchę i sama zaczęła na niej grać. I wtedy nagle w tym namiocie w środku namiotu pojawił się mnich, który powiedział: wszyscy w Indiach i Tybecie i w całej Jambudwipie słyszą teraz dźwięk tej konchy. Na zewnątrz zaś zebrał się wielki tłum, który prowadził ojciec Karmapy, i który śpiewał, znaczy cały ten tłum śpiewał mantrę Om Mani Padme Hum. Ten dźwięk konchy był bardzo głośny, taki bardzo długi, jakby zatrzymywał się w powietrzu, wypełniając wszystko takim mocnym dźwiękiem. Całą przestrzeń wokół. Wówczas ten mnich, który na tronie w środku namiotu podarował matce malę, która była zrobiona białą, z konchą. To tak jakby wyglądały tak jakby ten lama jakby zebrał różne takie ozdoby ze swojego stroju i zrobił z niej malę i poprosił matkę: recytuj mantrę Om Mani Padme Hum z tą malą, razem z tą malą. I wszyscy się do niej przyłączyli i wszyscy zaczęli recytować tą mantrę Om Mani Padme Hum. I wówczas ona się obudziła. Kiedy się obudziła, to jakby nadal słyszała ten dźwięk konchy, nadal miała poczucie, że w jej dłoni znajduje się mala i nadal recytowała tą mantrę Om Mani Padme Hum i słyszała te odgłosy tłumów recytujących wokół. Jej całe ciało jakby ogarnęła taka błogość i poczuła wielką radość w sobie. I miała wiele tego rodzaju doświadczeń, wiele tego rodzaju snów. Innym razem muszę wam też powiedzieć, że w większości kiedy karmapowie się rodzą, to bardzo często właśnie przeróżne, cudowne zjawiska się pojawiają. I jakby najczęstszym z nich, który się powtarza w przypadku narodzenia karmapów, jest właśnie dźwięk konchy, czy pojawienie się konchy. Że wygląda na to, że to jest jakby taki znak, który pojawia się
przy każdym narodzeniu Karmapy. Wydaje się, że to jest właśnie jakby znak, że to właśnie Gyalwang Karmapa się narodził, a nie jakiś inny tulku. I tutaj ten Karmapa również od kiedy się począł i podczas całej ciąży również zdarzały się różne znaki. Więc podczas całej ciąży jakby wszyscy mieli wrażenie, że wokół namiotu czy wokół domu ludzie się zbierają i recytują mantry albo czytają święte teksty i tak dalej, albo pojawiały się różne tęcze i tak dalej, i tak dalej. Niektórzy ludzie na przykład widzieli, że cały dom jest otoczony płomieniami i tak dalej, i tak dalej. Tego rodzaju wizje mieli ludzie. Pewnego dnia jego matka poszła zebrać trochę drwa na opał i postanowiła to jest stary przekaz. Tutaj użyto pewnego starego wyrazu tybetańskiego. W moim dialekcie, w moim języku mówi się, że paliliśmy ogień, a czasami było to takie drewno. Czasami na przykład w moim regionie my nie zbieraliśmy drewna, tylko po prostu z takie wyschniętą trawę, którą zbieraliśmy w snopki i to paliliśmy. To też, być może, że to było to. Tak czy inaczej. Tak czy inaczej, ona się jakby zmęczyła tym zbieraniem i nagle usłyszała z wewnątrz swojego brzucha głos, który mówił: nie siedź tak, idź, wracaj do domu, zaraz będzie padał grad. Więc usłyszała ten głos bardzo wyraźnie. Jakby dziwnie się z tym poczuła i pomyślała, czy to jest moja zmarła siostra, ona się zamieniła w jakiegoś ducha i teraz mnie prześladuje i przestraszyła się trochę. A wówczas ten głos, i wówczas ktoś, kto towarzyszył matce, jakby powiedział: ty do mnie mówisz? Co ty do mnie mówisz? A ona powiedziała: nie, ja niczego nie mówię, to nie ja, to jest jakiś głos, który do mnie przemawia. I oczywiście bardzo szybko przerażona wróciła do domu, a jak tylko weszła do domu, to rozpoczęła się wielka burza gradowa. Potem innego popołudnia jego matka usłyszała Om Mani Padme Hung, wydobywające się też z jej brzucha. A mniszka, która przy niej siedziała, również to usłyszała. Albo na przykład inna historyjka opowiada o tym, jak matka i ojciec się kłócili, a wówczas ojciec uderzył ją rączką patelni i nagle wszyscy usłyszeli, jak z brzucha matki wydobywa się taki głos: nie musisz nam tego robić, matce i dziecku, myśmy nic nie zrobili. A innego dnia więc ogólnie dla zwyczajnych osób, kiedy dziecko jest jeszcze w brzuchu, to oczywiście nie może mówić, więc to było naprawdę cudowne wydarzenie, że dziecko mogło mówić i w ogóle wydobywać jakiś dźwięki z wewnątrz brzucha matki.
Więc teraz również ojciec miał przeróżne tego rodzaju doświadczenia. Na przykład jednego razu wracał ze żniw, ale i to nie był sen, tylko po prostu taka wizja nagle mu się pojawiła, że zobaczył, że zaczął pomiędzy mułami i innymi zwierzętami człowieka ozdobionego w ozdoby z kości, który otworzył pewną skrzynię, a w tej skrzyni była czarna korona, jakby stworzona z takiego tęczowego światła i powiedział: daję ci ją teraz. Kiedy tylko ojciec dotknął dłońmi tej korony, to nagle wszystko zniknęło. I dla niego to wszystko działo się jakby naprawdę. To było tak rzeczywiste, że był bardzo przerażony i myślał, że zobaczył ducha. I wrócił do domu przerażony, wszyscy myśleli, może spotkałeś faktycznie ducha i zaczęli odprawiać różne rytuały odstraszające duchy i demony i tak dalej. Ale nie tylko rodzice mieli tego rodzaju wizje, również wszyscy sąsiedzi w tej wiosce i po pobliskich wioskach mieli tego rodzaju wizje. Tak czy inaczej, czwartego dnia, 11 miesiąca ognistego zająca, czyli w roku 1507, Karmapa Michelangelo się narodził. Jego matka nie miała przy tym żadnego bólu, nie odczuwała żadnego bólu, wręcz czuła się bardzo, bardzo dobrze. Kiedy tylko się urodził, usiadł i 3 razy od góry do dołu jakby rękami się przetarł twarz, ziewnął lekko i potem po chwili powiedział cicho: jestem Karmapą. Powtórzył tak 2 razy. 2 lub 3 razy. Wówczas całe niebo wypełniło się tęczami. Jakby spadł deszcz kwiatów. Unosił się jakby przyjemny zapach. Szczególnie nad ich domem jakby pojawiła się taka tęczowa kolumna tęczowego światła. Również jego matka jakby wydawała z siebie taki bardzo przyjemny zapach. Przez wiele dni później. W tym dniu, kiedy narodził się Karmapa Michelangelo, również cesarz Chin, Zhengde, był koronowany. W tym samym dniu nastąpiła ta koronowacja. Więc mówię o tym teraz, bo chcę za kilka dni, jakby opowiedzieć o tym później. To był Więc często w różnych tekstach mówi się, że ten cesarz Chin był jakby emanacją Karmapy. I poza tym wysłał ten cesarz również później wysłał list zapraszający Michelangelo do Chin. Będę o tym opowiadał później. W tybetańskich tekstach tego nie ma za bardzo, nie ma zbyt wielu o tym, wzmianki o tym, ale jest bardzo wiele na ten temat w różnych chińskich tekstach, które przeczytałem, więc później o tym opowiem. Tak czy inaczej, kiedy Michelangelo się narodził, Michelangelo sam opowiadał o tym w ten sposób.
ponieważ powiedziałem Om Mani Padme Hum, karma pa karma i a i. Wielu ludzi uznało, to dziecko jest odrodzeniem wszechwiedzącego Karmapy Chedeka Gyatso. Więc kiedy Micho Dorje się narodził, wielu ludzi po prostu zaczęło przychodzić, żeby go zobaczyć. Oczywiście ten region nazywał się Nom i oczywiście wszyscy zaczęli rozmawiać między sobą i opowiadać o tym, że Karmapa się narodził w Nom. Tak po prostu taka plotka się rozniosła i wszyscy zaczęli przychodzić. 13 dnia tego miesiąca, w którym Karmapa się narodził, Situ Tashi Pardział pojawił się w tej okolicy, więc ojciec udał się, by go zobaczyć, by z nim porozmawiać i powiedział: mam takie wspaniałe dziecko, urodziło się w mojej rodzinie. To dziecko mówi, że jest odrodzeniem Karmapy. Co to znaczy? Karmapa, Situ Rinpoche znał przepowiednię, miał list przepowiednią, spojrzał na tą przepowiednię i zaczął pytać ojca, jakie są imiona rodziców? Czy na waszym dachu są kłody cyprysowego drewna? Czy u dołu domu jakby płynie strumyk? Czy wasz dom jest zwrócony drzwiami na południe czy na wschód? I tak dalej, i tak dalej. No, ojciec wówczas odpowiedział: nazywam się Adziam, a jego matka nazywa się Lama Dryn. Wszystkie inne szczegóły się zgadzają. Nasze drzwi są zwrócone do wschodu i tak dalej. Situ Rinpoche zaś powiedział: twoje imię się nie zgadza. Wszystkie inne rzeczy się zgadzają, ale twoje imię się nie zgadza. Tutaj jest napisane, że ojciec będzie miał na imię Jampa. Więc ale tak jak powiedziałem wcześniej, istnieje pewien problem z tym, że właśnie kim był ojciec 8 Karmapy. Być może biologiczny ojciec faktycznie nazywał się Jampa, a potem drugi, ktoś inny był ojcem, który go wychowywał i którym potem wspomina Karmapa w swoich pismach. Dlatego nie możemy powiedzieć, że w 100% te imiona się zgadzają, bo nie wiemy, co tam zaszło i jak to dokładnie wyglądało. Więc Situ Rinpoche też powiedział, że skoro Karmapa się narodził w roku zająca, to może znaczyć, że może być jakieś duże niebezpieczeństwo dotyczące jego życia i poradził ojcu, aby utrzymywał w tajemnicy to wszystko aż do roku aż do kolejnego roku, kiedy Karmapa będzie miał 7 lat. I ofiarował też wiele porad i wiele świętych pigułek, jedwab, masło, herbatę, kadzidło i inne tego rodzaju rzeczy. I podarował te wszystkie rzeczy ojcu i powiedział: powiedz mi, co dziecko na to odpowie. Myślę, że jeżeli to jest prawdziwy Karmapa, to jakiś znak się pojawi. Dlatego powiedz mi, co twoje dziecko powiedziało dzisiaj wieczorem na te dary. Więc Karmapa wrócił i zapalił to kadzidło, położył na stole te wszystkie dary i powiedział: jeżeli jesteś odrodzeniem Karmapy, to Situ Rinpoche chciałby podarować ci te wszystkie dary. A Tulku powiedział: ofiarowywanie
tego jedwabiu i różnych darów przyszło trochę późno, ale Emaho, nie miej żadnych wątpliwości, ja jestem karmapą. Więc jakby taki wierszyk jakby powiedział na odpowiedział takim wierszykiem. Więc wtedy Situ Rinpoche wysłał swoich patronów Tsokie, swojego patrona Tsokie, żeby obejrzał Tulku, żeby zobaczył to dziecko. I wówczas to dziecko powiedziało o Manim Padme Hum kilkakrotnie w obecności wielu ludzi. Ten klasztor Ngom Sagang był założony przez Karma Kadziu, ale obecnie w tamtym czasie należał do Gelugpów. Ale jak ci mnisi to zobaczyli, to powiedzieli, my nie jesteśmy jakby przywiązani do szkoły Gelug. Pierwszym mistrzem klasztoru był Karmapa, więc jutro zróbmy herbatę i z masłem, zmierzmy się razem i idźmy do syna Dali, który wygląda na to, że jest Karmapą. Jakby odczuli wielką wiarę. I przybyli do domu i wówczas Tulku zaczął właśnie mówić mantry Mani, Ali Kali i tak dalej. Wszyscy byli oniemiali, że takie malutkie dziecko może mówić. Miał dwa małe takie ząbki już. Takie I pojawiły się te dwa ząbki. Kiedy pojawiły się te dwa ząbki takie malutkie, były jeszcze tak jakby zaczęły dopiero wychodzić, wówczas ojciec powiedział, co to są za ząbki? Czy to są takie ząbki potwora? I masz zamiar zjeść swoich braci i siostry? I wówczas nagle następnego dnia te ząbki zniknęły. I to się okazało, wygląda na to, że to był taki zły znak, że coś złego się, jakaś przeszkoda pojawi się w jego życiu. Tak czy inaczej, tuż po narodzeniu chłopiec mówił wierszem, mówił prozą, rozpoznawał mnichów i innych ludzi, którzy ze swojej przeszłości, opowiadał historię historię ludzi, których nie mógł spotkać, recytował mantry, siadał ze skrzyżowanymi nogami i tak dalej. Tak naprawdę nie mamy czasu teraz, żeby opowiadać wszystkie te zdarzenia. Więc kilka miesięcy później były takie dwa klasztory, które były najbardziej jakby takie potężne w tym regionie, Riwochi i Taklong Chitrang i Larong, i oni go zaprosili, tego kurku, do siebie. Kiedy on otrzymał to zaproszenie od tych klasztorów, to udał się tam, więc Riwochi był wielkim klasztorem Taklong Kadziu w tamtym czasie. Więc opat tego klasztoru Riwochi Jigten Wangchung był bardzo dbał o tego Tulku.
jakby karmił go, utrzymywał i tak dalej. Więc on, więc później, ponieważ pojawił się drugi tulku, więc bardzo często mówili, że to był wschodni tulku i zachodni tulku Karmapy, bo na zachodzie pojawił się drugi. I wówczas ten, tak czy inaczej, opat tego klasztoru mówił, zawsze powinniście dbać i opiekować się tym wschodnim tulku. Mówi się, że ten tulku był taki dość taki mówi się, że on był taki dość trochę agresywny, bo tam dość takie agresywne jakby zdarzenia się pojawiły w tym klasztorze, ale Michio Dorje miał jako dziecko miał taki sen. I miał taki sen, że poszedł na górę tego klasztoru i zobaczył na tronie i z lotosu i księżyca Avalokiteshvarę. I dlatego jakby rozwinął dużą wiarę w tego lamę. Mimo tych wszystkich różnych pogłosów o agresywności i tak dalej. Przez cały czas później wierzył, że Rinpoche Jigten Wangjuk, ten lama był emanacją Avalokiteshvary. I jakby dlatego on jakby zaufał temu lamie i pozwolił, żeby się nim opiekował. I ten lama również mówił, że nie ma żadnej wątpliwości, że to jest Karmapa. I kazał wszystkim swoim mnichom służyć mu i służyć rodzicom. Więc on jakby przedstawił tulku i rodziców całej społeczności klasztoru i tak dalej. Dlatego kiedy tulku miał 9 miesięcy, to został przeniesiony do tego klasztoru. Więc od tamtego czasu aż do czasu, kiedy tulku miał 6 lat, był jakby przenoszony z tego klasztoru do klasztoru Dzongsara, do Olung, do Rinpoche i tak dalej. Więc jakby przenoszono go do różnych klasztorów w całej okolicy. Istnieje wiele opowieści jakby z tych czasów, ale nie mamy czasu, żeby je wszystkich opowiedzieć. Więc teraz będzie przerwa, więc teraz zrobimy sobie przerwę. I potem wrócimy do opowiadania tej historii. Po przerwie opowiem o tym zdarzeniu, jak to było, że pojawił się tulku wschodu i tulku na wschodzie i na zachodzie i jak ten problem rozwiązał. Więc to będzie po przerwie.
Kyawang kama ba kunjin yeba migyu doji. Chila ma hui kongla ya. Ane kama be yin si yin siarbo. Ta Więc teraz będę kontynuować nauki o życiu 8 Karmapy Mikye Dorje, o tym jak zanim o tej historii, która poprzedziła jego intronizację. Pojawił się bowiem drugi kandydat do tronu Karmapy. Więc jednym kandydatem był tylko Mikye Dorje z Ngom a drugim był syn pewnego lamy z Amdo, urodzony w Traksum w Kongpo. 차디 요아래 디균선 때는 로유 대베 니술이야 치미 때네 양아주지 랍절래야당 안에 지 상동안도지 유기의 삼정도 이나야 내다면저 지 가려어스 라비미나 경험 미기도지 qab리야 때는 까메 가시 Podobnie było w przypadku 16 Karmapy. Również dwóch, trzech kandydatów do tronu Karmapy, kiedy rozpoznawano 16 Karmapy, więc trzeba pamiętać, że tego rodzaju historie się zdarzały, że to się zdarzało w przeszłości. Właśnie pamiętajmy, że za czasów Mikye Dorje istniał cały czas wielki obóz Karmakadziu, wielkie obozowisko, które jakby przemieszczało się po całym Tybecie. To było jakby całe centrum Karma Kadziu. Ten Garcien Kadziu był tym centrum naszej szkoły, naszej linii. Więc jeżeli Tulku nie był rozpoznany jako Karmapa przez Karma Garcien, to nie był Karmapą. Nie wystarczyło, aby kilka okolicznych klasztorów rozpoznawało danego Tulku jako Karmapę. To było za mało. Karma Garcien musiał rozpoznać Karmapę. Więc Mikye Dorje się odrodził i w całym Kamie o tym wiedziano i to było w całym Kamie wszyscy wiedzieli, że to była inkarnacja Karmapy, więc jak do tego całego problemu doszło i jak doszło do tego, że w końcu został rozpoznany również przez Gancie. No więc wracając do tego problemu w Garcienie, w owym czasie jakby reprezentantem Karmapy był drugi dzielca Rinpoche, Tashin Namgyal. Był lama, który się nazywał Lama Sonam, który przyszedł do dzielca Rinpoche i powiedział: mam wspaniałe wiadomości. Słyszałem, że ktoś przyszedł do mnie wczoraj w nocy i powiedział, że jest pewien, że reinkarnacja Chögyarka Gyatso odrodziła się w Gun. Jakby wspominając o Tulku. I wówczas jakby słońce nagle padło
대콜이야 아니 부지 중 아니 부디 계획 qable야 파말이미냐 밀음다 I Dzielca Rinpoche uznał, że to jest dobry znak, że to był, a z drugiej strony był pewien Lama Zamdo, który był bardzo dumny, powiedzmy, i on również miał syna. I kiedy ten syn się urodził, oboje rodziców mieli też dobre znaki, dobre sny i tak dalej, i jakby i również uznali, że to musi być Tulku Karmapy, i mówili wszystkim, że to jest Tulku Karmapy, i ten to był dość zręczny. A większość, bardzo duża część wówczas obozowiska Karmapy właśnie pochodziła z jego regionu. On bardzo o nich dbał, ofiarowywał dużo jedzenia, dużo piwa i tak dalej, i tak dalej. Był takim patronem Garcienu. Gyaltse Gynden, pewien uczeń Chödrika Gyatso, również zaprosił tego Lamę z Amdo do Garcienu i opowiadał wszystkim, że jego syn jest inkarnacją Karmapy. Ale ten uczeń po 2-3 miesiącach zmarł. Wówczas, a wtedy Gyaltse Rinpoche spojrzał na przepowiednię zostawioną przez Karmapę Chödrika Gyatso i miał dużą wiarę, duże zaufanie w to, że prawdziwym Tulku jest ten zgon. Więc jakby... Ale ponieważ większość ludzi z Garcienu była jakby stanęła po stronie tego drugiego Karmapy i Gyaltse Rinpoche nie miał wyjścia, musiał tam pojechać i go zobaczyć. Gyaltse Rinpoche ofiarował temu małemu chłopcu kataki i 3 kataki i za każdym razem dziecko oddawało ten katak Gyaltsebrowi Rinpoche. Więc wtedy to tak jakby dziecko powiedziało, ja nie potrzebuję tego, i to było, i generalnie teraz uznałoby się za duży brak przejawienia szacunku. Tak, że dziecko nie położyło sobie tego kataka na ramionach, tylko oddało go. Gyaltse Rinpoche doszedł do wniosku, że to nie jest że to nie jest dobry znak i że jakby nie miał dobrych wrażeń, jeśli chodzi o tego chłopca. Więc Gyaltse Rinpoche wrócił wówczas do Garcienu i zaprosił i zaprosił tego Lamę z Amdo do Garcienu również. 안에 아무들 쪽으로 떠서 군삼을 씌우죠. 군삼을 봐 씌우네. 봐 샤샤야. 되네. 계절은 무치기 스는 따제 나베 커돌리야.
콩라 I 심름 zaprosił mnie go nie do Garcianu, tylko do Campo Celan, do takiego do tego klasztoru, w którym znajdowały się wówczas skarby pierwszego i drugiego Karmapy, wszystkie relikwie pierwszego i drugiego Karmapy. I wówczas Gyaltsen Rinpoche, kiedy spojrzał jakby zaczął analizować swoje sny, które się wtedy pojawiały. I w tych snach w tych snach cały zachód, wszystkie regiony zachodu były takie ciemne, zaciemnione, a wszystkie regiony na wschód od tego klasztoru były pełne światła, słońca i kwiatów. I podobnie śniło mu się, że na zachodzie na przykład był lew, który nie mógł wydać głosu, a na wschodzie był smok, który grzmiał bardzo głośno. Więc tego rodzaju znaki się pojawiały w snach Gyaltsen Rinpoche wtedy. Był taki też Rinpo Lama, który przekonywał go, że ten Tulku ze wschodu był na pewno Karmapą. A ten Tulku z Amdo, jak rozumiem, przeniósł się, czy odwiedził pewien region w takie miejsce, które założył 7 Karmapy. Przepraszam, zgubiłam się, nie wiem o czym teraz jest mowa dokładnie, jakim wydarzeniu. Więc chodzi o to, że lamowie, uczniowie Gyaltsen Rinpoche rozmawiali na temat tych Tulku. I w pewnym momencie jakby doszło do nich, że zaczęli widzieć, że ten ojciec, Lama Amdo, ojciec tego drugiego kandydata, jest bardzo zręczny i robi bardzo różne zręczne rzeczy, żeby to właśnie jego syn był rozpoznany. Że jakby uczył syna, żeby mówił to i tamto dokładnie, i to dziecko powtarzało pewne rzeczy za nim i tak dalej, i tak dalej. Więc wówczas jakby ludzie zrozumieli, że są takie sprytne osoby, które mogą tak działać. Tak czy inaczej, wielu ludzi jakby wierzyło temu Lamie Zamdo. Ale wówczas jakby pojawił się pewien lama z Utsangu, który był mistrzem odosobnień i Gyaltsen Rinpoche i również inni lamowie z klasztoru Karma.
I ci wszyscy lamowie jakby tak naprawdę jakby odwiedzali tą rodzinę z Amdo i tego tulku z Amdo i jakby przestali się interesować tym prawdziwym tulku. A ta rodzina prawdziwego tulku, ósmego Karmapy, jakby zaczęła jakby no zaczęli cierpieć nędzę i nie mieli już pieniędzy ani jedzenia, a Tulku sam jakby zachorował. Rodzice nie mieli pieniędzy na lekarza ani na lekarstwa. On mało co nie zszedł z tego świata kilka razy. Więc tak wszystko, więc to generalnie, ogólnie wcześniej Karmapowie byli rozpoznawalni bardzo wcześnie, kiedy byli bardzo mali i wobec czego klasztory zaczynały dbać o rodzinę bardzo wcześnie, więc tego rodzaju rzeczy się nigdy wcześniej nie zdarzały, żeby rodzina Tulku tak cierpiała. Więc to była bardzo, bardzo trudna sytuacja dla tej rodziny. Więc wówczas Micio Dorje sam, kiedy on był wtedy jakoś miał jakieś 7 lat według kalendarza tybetańskiego, 5, kiedy według naszego czasu. Więc on już sobie wtedy myślał, że jeżeli nie zostanę rozpoznany w zasadzie kiedy się człowiek odrodzi jako tulku, to w zasadzie jest taki bezwolny, no jest kompletnie uzależniony od datków, od klasztoru, od tego, kto cię rozpozna, kto nie, kto za tobą podąża, kto nie i tak dalej, od swoich. To jest tak naprawdę jeden wielki problem, jedno wielkie cierpienie. Więc jeżeli nie rozpoznają mnie jako karmapę, to ja po prostu stanę się zwykłym mnichem, pójdę do klasztoru i postaram się dbać o różne nauki, które inaczej mogłyby przepaść i będę jak mogę pomagał wszystkim istotom. Więc on sobie tak myślał i później ósmy Karmapa opowiadał o tym, że tego rodzaju myśli dawały mu dużo otuchy. Że to były bardzo przyjemne myśli i bardzo, bardzo cieszył się na tą myśl, że może tak właśnie się zdarzyć. Że zamiast karmapą będzie po prostu zwykłym mnichem i będzie studiował, medytował i tak dalej. Ale jednocześnie byli wtedy też jogini, uczniowie siódmego Karmapy, czy w ogóle poprzednich Karmapów, którzy jakby uciekali się do na przykład Mahakali Bernakciena i tworzyli różne i zupełnie odmienne przepowiednie. Na przykład mówili, że nawet cesarz Chin i wszyscy inni ludzie na świecie będą mieli wiarę i oddanie dla tego Tulku Karmapy i będą przekonani, że to jest Karmapa. Więc my nie mamy żadnych wątpliwości. Więc tak brzmiały, więc lamowie, którzy pytali Mahakale, właśnie zawsze dostawali tego rodzaju odpowiedź. To był taki, więc to byli tacy dobrzy uczniowie poprzednich Karmapów, którzy byli dobrymi joginami, obdarzonymi samadhi i jasnowidzeniem i tak dalej. Oni wszyscy wierzyli, że ten Tulku jest inkarnacją Karmapy. Z drugiej strony ten Karmapa Skongpo z Amdo robił się już bardzo sławny, a oni zaś jakby nie widzieli żadnego powodu, dla którego ten chłopiec miałby być nazywany Tulku Karmapy. garchen la 이게 표현이 딱 까마
배 연생 오만 데레도 스타이랑 다다 까마버 뉴바체라자 로마티즈 시슈베 W 겁리야 zasadzie nawet kiedy oni jakby go spotykali, tego kandydata Zamto, to nawet nie rozumieli, dlaczego on jest w ogóle nazywany Tulku. Nie tylko, że jest nazywany Karmapą, a dlaczego w ogóle jest nazywany Kurku. I wysyłali listy do Garczenu, do Jalcaba Rinpoche i opowiadali mu o tym i zapewniali, że wierzą, że przekonywali, że Jalcab Rinpoche powinien tego wschodniego lamę intronizować, a inni wysyłali listy do Jalcaba Rinpoche, mówili, że powinien tego drugiego Karmapę intronizować i tak dalej, i tak dalej. To trwało trochę. I oni w końcu ludzie w Garczenie zdecydowali, my nie wiemy, w końcu kiedy chłopiec miał 7 lat, Jalcab Rinpoche zaprosił go do Garczenu. Ale powiedział im, że ponieważ nie wiemy, który chłopców jest karmapą, więc jak on przyjedzie, to nie wychodźcie z kwiatami, ani kadzidełkami, ani nie róbcie pokłonów, bo tak naprawdę nie wiemy, czy to jest który z tych chłopców jest karmapą. Ale jak mówi na przykład historia Buddy, kiedy Budda odszedł od swoich 5 towarzyszy żeby osiągnąć przebudzenie, to wówczas tych 5 towarzyszy postanowiło, że to jest jakby błąd, że Budda zrobił błąd, że ich opuścił i pomyśleli sobie, że już nigdy na niego, nigdy na niego nie popatrzą jakby z szacunkiem, że nigdy nie będą go traktować z szacunkiem. Ale kiedy później spotkali Buddę, i sama postać Buddy, on tak wyglądał, tak się zmienił, że po prostu jakby sami z siebie tych 5 towarzyszy Buddy, którzy wcześniej mieli takie wątpliwości, zaczęli się przed nim kłaniać i zaczęli słuchać jego nauk i tak dalej. I podobnie było tutaj, w tym przypadku, że mimo że starsi lamowie jakby mówili, żeby tego nie robić, kiedy mały Tulku pojawił się w Garczenie, to nagle wszyscy zaczęli patrzeć na niego z zadziwieniem, zaczęli się pokłaniać, zaczęli mu ofiarować kataki. Ten mały Tulku zaczął ich rozpoznawać, zaczął opowiadać historie, zaczął mówić imiona ludzi, których spotkał i tak dalej, i tak dalej. Więc wszyscy byli oniemiali i generalnie wszyscy zaczęli rozwijać wielką wiarę wobec wobec tego chłopca i zapanowała wielka radość. W końcu chłopiec spotkał Jalcaba Rinpoche i Jalcab Rinpoche zapytał, czy rozpoznajesz mnie, czy wiesz, kim jestem, czy namioty w tym obozowisku były zawsze tak ułożone jak teraz? Kto jest mistrzem pośród tych namiotów? Tulku powiedział, you are nie Łogoszli. Teraz masz długie włosy, ale nie bądź taki nerwowy. Ten układ namiotów jest taki jak zawsze, taki jak był zawsze. I ty jesteś mistrzem pośród tych mnichów. Więc to był czas Losaru i oni ułożyli jakby tron 7 Karmapy Ciedrakhagasu, wystawili go i tam było wiele różnych darów i tak dalej. I ten mały chłopiec zaczął się wspinać na ten tron. Oczywiście wszyscy spanikowali i zaczęli go trzymać z daleka od tronu, natomiast chłopiec wykazywał bardzo dużą taką pewność siebie i mówił po prostu do nich: a, wy ciągle się zastanawiacie, który Tulku jest prawdziwym karmapą, prawda? Wy ciągle macie wątpliwości.
I oni faktycznie nie mogli się zdecydować. I ten mały chłopiec też mówił akuata tam do jednego z sekretarzy, albo to był uczeń 7 Karmapy, albo do jego sekretarza Jangchuba Ringchena, do sekretarza 7 Karmapy. Ten Tulku mówił im w ten sposób. Ja myślę, że chciałbym o tym z was porozmawiać, że wy nawet nie wiecie, jak to wszystko zaplanować. Wy nawet nie wiecie, ani uczniowie, ani nauczyciele w tym całym obowiązowisku nie wiedzą, jaką podjąć. Pokazałem wam wiele razy, że pamiętam przeszłe swoje życie. Pokazałem wam to wielokrotnie, ale nadal jakby nie rozumiecie. Nadal się zastanawiacie, który z dwóch kandydatów jest prawdziwym karmapą. Którego mamy rozpoznać? Mamy rozpoznać tego, czy mamy rozpoznać tamtego? I tak rozmawiacie między sobą już od jakiegoś czasu i to do niczego nie prowadzi. Jak w ogóle możecie podjąć jakąś konkretną decyzję, jak rozmawiacie w ten sposób? Nawet niełogoszli nie wie, jaką decyzję podjąć. I tak do nich mówił ten mały chłopiec. Oni zaś go pytali, to jak mamy rozpoznać, jak mamy to rozstrzygnąć? A chłopiec mi odpowiedział, w zasadzie musicie sami to w sobie rozstrzygnąć. Nie ma innego sposobu. Więc chłopiec miał 7 lat zgodnie z kalendarzem tybetańskim, ale w naszym zachodnim kalendarzu to miało jakieś 5 lat i 3 miesiące. A był bardzo pewny siebie, mówił bardzo zdecydowanie, był bardzo inteligentny i potrafił rozróżnić co trzeba powiedzieć, czego nie wolno mówić i tak dalej, i tak dalej. Więc w końcu 10 dnia drugiego miesiąca jakby obaj tylko byli już w Garcienie i wielu ludzi pytało, wielu ludzi pytało tych dwóch chłopców o różne rzeczy, jak zorganizować to czy inne, zadawało im różne pytania, takie dotyczące zwyczajnego życia, jak i darmy, i tak dalej, i tak dalej. Stawiali przed nimi kubki, pytali, który kubek należał do poprzedniego karmapy, i tak dalej, i tak dalej. Więc cały czas testowali tych dwóch chłopców, cały czas sprawdzali. Robili to Więc ten Amdo, ten Tulku z Amdo miał też 7 lat. Więc on wiedział, znał odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące jedzenia, dotyczące ubrania poprzednich, ale nic poza tym. Czasami nawet zaczynał płakać, bo już miał tego wszystkiego dosyć, już tych wszystkich pytań i tak dalej. Więc jego ojciec, ten lama z Amdo, miał jakichś takich nakpów, takich ochroniarzy, że tak powiem. Więc on kazał tym ochroniarzom go jakby podrzucać, albo kazał im tego drugiego Tulku Mieciodorje zastraszyć. No przeróżne rzeczy się działy. Ale ten oczywiście Tulku Mieciodorje wcale nie bał się niczego. Uznał, że to nie ma sensu.
Więc tam stał cały stół zastawiony różnymi rzeczami, a pośród nich były rzeczy 7 Karmapy. Więc Tulku Miciodorje jakby w ogóle w pewnym momencie przestał brać udział w tym wszystkim, a ten drugi rozpoznawał różne przedmioty i oni krzyczeli: o, my wygraliśmy, my wygraliśmy. Oczywiście ten ojciec tego, ten Amdolama rozdawał cały czas jedzenie i piwo i wszystko tym mnichom i to wyglądało jak jeden taki wielki festyn i walka. Więc tak naprawdę ta cała sytuacja była bardzo smutna. Ale tak czy inaczej chciałam o tym powiedzieć. Więc Gyaltsab Rinpoche za bardzo nie miał na to wpływu, nie mógł nic na tym zrobić. To się jakby działo samo z siebie w tym całym obozie. Ponieważ bardzo dużo osób było w Garcienie było więc ci ludzie z tych różnych regionów, regionu jednego tulku, jednego regionu drugiego tulku się jakby walczyli ze sobą, kłócili się między sobą. Jedni drugich chcieli wyrzucić z tego Garcienu. I każdy mówili, to jest oczywiste, że to jest prawdziwy tulku Karmapy. Więc dlaczego go nie intronizujesz? Więc tak naprawdę zrobiłeś takie dwie partie, które walczyły między sobą i realizowały między sobą i chciały się nawzajem wyrzucić i tak dalej, i tak dalej. I atakowali się nawzajem. Więc w końcu to całe kłótnie skończyły się w ten sposób, że oni wszyscy przyszli do Gyaltsaba Rinpoche i powiedzieli: tu musisz podjąć decyzję, my wszyscy zaakceptujemy to, co ty powiesz. Więc 10 dnia drugiego miesiąca Gyaltsab Turku jakby zaczął się modlić mocno do swoich idamów i zaczął rozważać, który tulku to jest na pewno. Więc wtedy pojawiły się mu takie sny i śniło mu się o tym, że przyśnił mu się ten Tulku Miciodorje, ten chłopiec i powiedział: ty masz cały czas jakieś wątpliwości wobec mnie, prawda? I stał przed nim i mówił: co ja mam z tym zrobić? Rób co chcesz. Już od długiego czasu tutaj jestem, a ty ciągle mnie nie intronizujesz. Wówczas Gyaltsab Rinpoche pomyślał, może ten chłopiec się poczuł urażony. On nawet nie ma faktycznie gdzie usiąść. I pomyślał wtedy i we śnie jakby znalazł jakąś najlepszą poduszkę, jaką było i poprosił: usiądź chociaż tutaj. Ale Tulku odszedł, wyszedł z namiotu i odszedł. Więc tak wyglądał ten sen. I chwilę później w tym śnie pojawiła się Gyaltsabowi Rinpoche biała kobieta w takich bawełnianym białym stroju i
i niosła ze sobą bardzo wielką muszlę. Ta muszla była tak wielka, że dwie osoby nie mogłyby jej udźwignąć, a ona ją sama dźwigała. Przyszła do Gyaltsaba Rinpoche i powiedziała: ja gram na tej muszli w wielu różnych krajach. W każdym kraju już słyszano dźwięk tej muszli. Tylko tutaj nie mogę na niej grać. Ty nadal masz jakieś wątpliwości, tak mi powiedziała. I ta kobieta powiedziała: przez ciebie ja już nie mogę grać na tej muszli. Nie jestem w stanie. I zabrała tą muszlę i wyszła tam, gdzie w tym samym kierunku, w którym odszedł wcześniej Tulku. A potem pojawiła się taka kobieta o czerwonej skórze i zakrwawionych oczach i brązowych włosach i powiedziała mu: jeżeli będziesz słuchał tych wszystkich kłamstw, to dostaniesz jakiegoś wylewu. Więc jakby tak z taką złością jakby przestrzegła go. Więc i po tych wszystkich wizjach Gyaltsab Rinpoche rozwinął prawdziwą wiarę i zaufanie, że to jest prawdziwy Tulku Karmapy. Więc 14 dnia tego miesiąca to był bardzo piękny, to był bardzo wspaniały dzień i urządzono ceremonię intronizacyjną tego dnia dla Karmapy 8. Wszyscy inni ludzie nagle mówili: o, coś się z nami stało. To jest oczywiste, że to jest Karmapa. O czym my myśleliśmy do tej pory? To jest tak jakby jakiś demon w nas wstąpił i nas zamroczył. I nagle wszyscy się zgodzili z Gyaltsabem Rinpoche i była wielka uroczystość. Więc ten Tulku ze wschodu, Tulku Mcie Dorje był oficjalnie rozpoznany i intronizowany jako inkarnacja 7. Karmapy Ciedrika Gyatso. A co zrobił zachodni Tulku? Ten zachodni kandydat. A Karmapa, ten młody Karmapa, właśnie intronizowany, powiedział, to nie jest. Więc powiedział, to nie jest Karmapa, to jest przecież Tulku Surmang, to jest i rozpoznał go jako Tulku Surmanga Chitsanga Rinpoche. I w zasadzie nie wiemy, co się później z nim działo, bo cała rodzina po prostu zniknęła i uciekła z Karcieną i tyle. Mcie Dorje myślał o tym, żeby jednak coś miłego dla nich zrobić, ale oni bardzo szybko wyjechali. Podobno były jakieś wzmianki w pismach, że nie potoczyło mu się w życiu dobrze. Jakieś problemy miał ten drugi Tulku później. Więc to była taka bardzo krótka jakby relacja z tej dysputy, z tej dyskusji dotyczącej rozpoznania 8. Karmapy. Więc jutro jest dzień wolny. Nawet jestem zadowolony z tego, że to jutro jest dzień wolny. Będziemy kontynuować, wrócimy do nauk pojutrze. Więc teraz będą
Wówczas przedstawię też różne miejsca i daty urodzenia pierwszych 7-8 karmapów. Teraz modlitwy kończące.